Obama plane condemnare violentiam in Irania. Navem Coreae Septentrionalis missilia ferentem persequi USS John McCain. Et res leviores. Scorpio Martianus, acta diurna universa, die Lunae, 21 Iunii 2009, ego Lucius Amadeus Ranierius, nuntians Kittnersvillae in Pennsylvania. Salvete. Praesidens Obama die Saturni novum responsum promulgavit ad violentiam regiminis Iraniani in protestatores, recta regimini dicens gubernamentum Iranianum omnes actus violentes in suum populum desistere vocamus. Iura universalia libere congrediendi loquendique respectanda sunt, et uniti status una cum omnibus qui haec iura exercere quaerant constant. Protestationes in Irania hodie pergunt. Iam decimo hoc in die protestationum contra regimen Iranianum auctorianum. Hoc fine septimanae navis Americana nomine USS John McCain persequitur navem Coreae Septentrionalis, quae suspectatur missilia prohibita conferre. Si classis Unitorum Statuum id licet, nautae Americani hanc navem transcendent. Iam iussu Unitarum Nationum Concilii Securitatis, ut haec suspicio verificetur. Interdum Corea Septentrionalis minatur se tali actui bellum inlaturum esse. Ad res comicas. Barackus Obama die Veneris cenae nuntiorum correspondentiumque interfuit, et ad pauca iocosa missus est. Of course, given the fiscal crisis in California, these shows all will be competing directly with Governor Schwarzenegger's new reality series, I'm a Celebrity, Get Me Out of Here. Atque hac in cena coram domino Obama primum exhibita est nova pellicella satirica de praesidente Americano. He's Barack Obama, he's come to save the day. He passed a major stimulus for the bourgeois, then said he'd hat the deficit. Hee hee, ha ha. Stop unemployment, mommy dives, fix healthcare in his spare time. He's Barack Obama, he's come to save the day. Per ridiculum. Ad totam pelliculam spectandam nexum invenietis in pagina YouTube aut premite hanc annotationem quam in scrinio videtis. Ad res seriores. Censentisne responsum novum praesidentis ad gubernamentum Iranianum satium fuisse? Hoc programma de peracto, ego Lucius Amadeus Ranierius, valere iubens pro Scorpione Martiano. Gratias quod spectavistis.